Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 2 tarík Epril 2023. Ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé investigation team, ken? Duniyaiye investigation, mani, bala bura forók goré de team banaiyé. Tui bala bura forók gorí faribi de, héilla team banaiyé. 0.0000-ttú 0%. Allar hissatti. Beci dure 0%. Tarár boitta tará banai diyé. Lekin duniyaiye, de asé, ehón ki mage de hoi faróni? Sobut. Sobut duniyaiye mage, investigation team híbaye sobut faiyé dóile. Maincé hoónor zoriya yián sobut no. 1000, 1 lak maincé hoiyé. Hodún? 1000 lak maincé hoiyé, aijjó de kemor mazé 7 lak, 8 lak maincé hoibó de. Ekkán hotá, héçe yó, 8 lak maincór mazé 2000 aní maincé hoibó, aró 9 lak maincé no hoibó. Kiyá? Azadi lager de beggúnottú, tel lager de no. Ab, honíkiye hoónor zoriya yián sobut no bone. Rohingya time ot óiye manúic maijjé en hoór. Kiccú uddá asé, budget sára maincór hotá ar yián. Mogor azadi kuckáçi dile no loiyó en hoidde barbar, iín óiye de kuckáçi azadi loiya maincór boniyat ókkol. Nosol. Kuckáçi azadi dile no loiyó en hoidde barbar, yián beci bari foribó eddin. Koumottú ehón foijjé de yiáno kuckáçi azadi loonor zoriya. No sine de azadi ki cis yián. Tóile investigation team ziba hoór, maincé hoónor zoriya Rohingya time ot óiye, manúic maijjé, Rohingya time ot óiye, en goijjé, on goijjé, ratiya marer, dinot marer. Hóde ítar fuaye hoilé yián sobut no né? Kula hale hotá óilde ki? Hóde ítar faijjaye hoilé yián sobut no né? Añár baforé uite maijjé de uwá en hoódde yián sobut no né, sobut no. Ki hoódde? Aññí hoóidde no hotá, duniyabi akereti kanun ziín asé, Allar gín Allar átor mazé raikké, tuáñr átot no de. Lekin tuáñre eçé ki hoódde, uggúa jas boá gorai diyé de báiye, tuáñre saibó de ki ekkán age aiccíl de, andá piyar. Age no siniyóre, no dekíyore insáf goríto de. Yá dekíyore dá 120 bar, 1 lak bar takid gorí, dekí baade 1 lak bar takid goríyore, yíanoré faisala de de. Mane, honíkiye investigate goríyore, ítar bafe hoiyé de, hoiyé de no né yián, hóde folana team e maijjé buli hoór, ai di, tuáñra íinoré ki no goijjé, follow no goró. No sóin. Ki lage de? Andangor gán sóiya. Andangor mazé ziyán ekkán 10 zon, 11 zon Rohingyare de asé, maáse háiye, mari félaiyé, military ye, Bormar. Ítarare mura dóijja háñsattú loi zaiyére, óre zaiyére maijjé goi de, dhaki loi zaiyére, gañtot félaiyére, genocide goijjé de. Nosol hótom goijjé de. Fothó táka foribó, manúic hínor biodata táka foribó, girós. Ya video táka foribó, ya manúic hínor girós táka foribó. Video otoba fothó ya girós, inti tiníyanor kiccú ne kiccú laibo. Girós hoilé manúic íba har fua, har nati, har gór, hone dikké, haró, hoçiyar, in. Ar dusra manúic íbare maredde keéngorí maijjé, in lagibo. In nai ne, 1000 maincé uggúa maincóre maijjé. In ero. Yián ero, hozon fáñci diba tuñí? 1 lak maincé uggúa maincóre maijjé, 2000 maincé uggúa maincóre maijjé. Ero in hotá. Kanunot nolo. Ói beddír mazé nai. Fothó ziyán nai, video ziyán nai, ziyán video nai, ziyán fothó nai, yían document no, yíanor zoriya kiccú sobut óibar nái. Há, bát hozom gorí faribó de. Báttu ókkole. Investigation team hoódde íba uggúa báttua team, bátor team. Ítara yó háttú na háttú beton loiyóre aiyér de eçé. Honikiye no honikiye iín ekká lekí zuki angói, ar ebbar leggói, ar ebbar leggói, ar ebbar leggói. Kiyá héñtte, Briticor dase Bormar cáir goijjé de ottót, Bormar mazé ikká giyói de ottót. Saidor mazé ítara emikká no saitó, uor mikká saitó de thiañ dibaccót, beton dibaccót, biskut dibaccót, hána dibaccót, miçalumor bortukal dibaccót. Te koume ki goittó, fattór uore fattór di, héçe uore fua tíya gorai di, matá gona diyóre logi. Fuare loi zai, gula gala gin thiañ foicá indi fuare górot dura diye, bafe hamot giyé. Toi lekát dito, lekát dite hóde furai giyé, ya ki lekítam inore abbar lek. Yar furai giyé, ki lekítam inore abbar lek. Ehóno kemor mazé gasór fata feçaiyóre, fata feçai, fata furai giyé, gasótti fata iín foijjé de, iín hóde forile, fanir mazé foille, fani hosor óile, fani ciyar engi óile, hoc neilile, maincótti biyaram óibo, fata feçailo. En hoiyóre ki gorér? Hóde fata iín tui feçai loibi de. Toi fata furai giyé, hóde fata uggúa foro faniyot boi tak. Fata ar uggúa foro faniyot boi tak. Feçailo. En hóde. Lekin endilla no. Thiañ sára gorédde héndilla no. Investigation team ó héndilla háttú na háttú thiañ loiyóre hín goijjé de, gorédde. Mane, toi uán hoitó saidde ki, héñtte héndilla aiccíl, sobut sára ham goríto. Sobut nai, osubida nai. Antas goríyore gorí faittó. Ehón no. Ehón pure sobut laibo. Tetala investigation olai goríbo, kiyé fotuwa dibo, honikiye fotuwa donor zoriya, honikiyottú nuksan óibo de hén nai. Óki na? Honikiyottú nuksan óibo de hén nai. Ar honikiye investigation gorónor zoriya, mani basa kura gorónor zoriya, honomikká nuksan óibo de hén nai. Hoóinna hoóat táibo, goróinna gorát táibo. Borma, 70 bosór mula kiyór hotá no manedde, aijjó no manedde no ne. Endilla duniyai digital óibo, adó no manedde no. Hoiya hoót táibo, goríya gorát táibo. Hoto dóilla cáin cáin lagar, bon gorér, folana gorér, dasana gorér. Asé né? Ósen né honikiye gorér né, eto dóilla 30 kumpanire bon goijjé, 80 zone, 80 wa de asé, maincóre de asé Europe, America neilto no der, business bon goijjé, Bormar kamiyabi, sairó de hátte bon gorí félaiye. Kiccú asé né? Óiye né kiccú? Óde, óde, wahi ke wahi. Iyá yó, investigation team ola ókkol investigate gorér, basa kura gorér, héçe en sen sen lagaibo, en goribo, en goribo. No sinta du firiti, inolla tension no goijjó. Zikirot táko, jonnot hoçé tuaisó. Beci cóñço cóñço cisot mazé Allaye jonnotot dibo, cóñço cóñço cis diyóre. Mane, te cis hín hoçé kune kune tuai tuaire amol goró. Musolmanollai duniya yián ocánti. Tuñí cánti no faiba mumin óiye dóile. Uite cánti faibo munafek óiye dóile. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.